Райдыдта педагогон дебют, зӕгъгӕ, регионалон конкурс. Архайынц дыууын ӕрыгон ахуыргӕнӕджы. Сӕ фӕлтӕрдзинад цыппар азӕй фылдӕр нӕу. Иууылдӕр сты муниципалон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕртӕ туры – учитель-профессионал, учитель-оратор ӕмӕ учитель-лидер. Конкурсантты зонындзинӕдтӕн аргъ кӕны дӕсны жюри. Конкурс цӕудзӕн дыууӕ къуырийы Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы бындурыл. Уӕлахиздзау хъахъхъӕндзӕн республикӕйы кад Мӕскуыйы ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзадыл. Ачи конкурс ке ес, е хъӕбӕр устурдта, хъӕбӕр хуарз гъуддаг ӕй. Алли адӕймаги царди дӕр гъӕуама уа ауӕхӕн конкурстӕ, кӕцими ӕхе бавдесдзӕнӕй, кӕцими ӕхе бавзардзӕнӕй. Ӕз дӕр еуей туххӕй ӕрбацудтӕн ачи конкурсмӕ мӕхе бавзарон, мӕхе бавдесон. Хъӕбӕр берӕ дзӕбӕх ахургӕндтӕ си ес, ма ечи ахургӕндтӕ нин ке ес, уой фӕрци мах дӕр ахур кӕнӕн. Кӕд ма ахур кӕнӕн, уӕд нӕ сувӕллӕнттӕ дӕр ахур кӕнунцӕ. Ачи конкурси архайун бавзардзӕнӕй айдагъдӕр адӕймаг, йӕ сӕр йӕ зӕрди хъӕбӕр хъӕбатырдзинад кӕмӕн ес, ечи адӕймаг. Ключевая задача системы образования – это развитие наших педагогов, развитие профессионального мастерства педагогов. И в этом смысле, наверное, конкурс педагогического мастерства – это, ну, скажу, лучшее, что может случиться в педагогической деятельности каждого работника, потому что ты обретаешь новых знакомых, новых друзей, знакомишься с опытом лучших, привносишь это все в свои уроки, рассказываешь своим коллегам в районах. И отмечу еще, что значимым является то, что мы перенесли республиканский конкурс открытия в районы нашей республики, чтобы все организации, все районы были вовлечены в систему образования максимально активно.